Jæja, hér spurning frá Viktori Snæ Sigurðarsinni, hafsakið. Get ég fengið bíómiða? Viktor, ætlar að eyða spurninguninni í svona kjánaskap? Æ, nei, hér annar beint á eftir. Best ég svaru honum það líka Friðrik Páll Atlason. Má ég fá tvo bíómiða? Strákar mínir, þið fáið hérna tækifæri til að spyrja mig hver sem um fjármál ykkar eða jafnvel bara lífið og svona fariði með þetta. Á ensku þá kallast þetta You are squandering a great opportunity. Guð minn góð, ég veit ekkert hvort þú getur fengið bíómiða og hvað þá þú tvo, Friðrik minn. En, já, það eru örugglega einhverju aðri sem díla með það. Við sjáum til með það. En þarna fóruðu illa ráð ykkar.